ʻi haʻaku lau ʻo ʻova ʻi he ngaahi taʻu ko ia. Ka koeʻuhi ka ʻoku ou ʻomi ke fokotuʻu fakakaukau. ʻI he taimi tatau pē, ko e nofo mai ko eni, pe ko e hā e tōʻonga moʻui naʻe fai, ko e hā e lotu naʻe fai, mou meaʻi koā, kuo ʻosi kotoa pē ia. Kapau naʻe fai kotoa e lotu he ʻaho ko ia ʻo sai, kae kovi e lotu he ʻaho ni, mou meaʻi koā, ko e kātoa e fuʻu ʻotu sai kātoa ko ē, ʻosi kotoa. Koeʻuhi he ko e ʻOtua, ko hono mamana ke fononga pea mo koe ʻi he taimi kotoa pē. Talaange ʻe Sīsū ki he toko 70 ko eni heʻenau foki fiefia atu. Ko hai naʻa ne ʻilo, ko Taivasi naʻe tuʻu ai ʻo pasipasi leʻo lahi ki he talaloto ʻa e fuʻu toko 70 ko eni. Ke ʻilo e lotu faka-Siutasi, ko e haʻu ki he tēpile ʻa e ʻEiki, ʻo ʻikai ko e ʻEiki. Kae haʻu ki he tēpile ʻa e ʻEiki, ko e meʻa ʻoku tuku he tēpile. Ke ʻilo e palopalema faka-Siutasi, he ko ʻene ʻosi pē ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua he tēpile, ʻikai toe ʻoatu ha meʻa ia maʻau. Koeʻuhi he ko ʻene ʻosi pē, he ko e meʻa pē ia ʻoku ke fakamamaʻu ki ai, ʻa e meʻa ʻoku sio ki ai ho mata. Ka ke ʻilo e kakai ʻoku nau haʻu ke nau ʻofa he fofonga ʻo e ʻEiki. Hangē pē ko e lau, ʻe fokotuʻu meʻa, pea toʻo meʻa ʻa e ʻEiki. Hā hono ʻuhinga? He ʻoku mahuʻinga ʻia e ʻOtua ke tohi ʻa e hingoa ʻi he langi. Fakalea ia ʻa Sīsū, fakamaama e Laumālie ki he peni ʻa Sione ʻi he tohi fakaʻosi. Vahe 20 pea he ngaahi veesi ki mui ʻo e vahe 20 ʻoku pehē ni: Pea ko ia naʻe ʻikai ʻilo hono hingoa kuo tohi ʻi he tohi ʻo e moʻui, ʻe lī ia ki he ano afi. Ko eni ʻa e mate ʻanga ua. Mou meaʻi, ʻoku ʻi ai foki e fakakaukau pehē ko ʻetau mate pē kuo ʻosi. ʻIkai. Fakaʻosi ʻaki e fakakaukau e talanoa naʻe tō pē mei he mafu ʻo Sīsū, pea kiate au ʻi he fakatonulea, ko ʻene taimi kotoa pē naʻe fai ʻe Sīsū e talanoa fakatātā ni, ʻoku ou tui naʻe maʻupuʻupu hono mafu ʻa e mafatukituki ʻo e mahuʻinga ki he kau fanongo ke ʻilo ʻa e ʻuhinga ʻo ʻene talanoa fakatātā. Talanoa fakatātā ʻa Sīsū ki he tangata maʻu koloa pea mo Lasalosi. Kai kātoanga ē he moʻui fakataimi, papala ē pea haʻu ʻo nofo he veʻe matapā ke tufi pē ha momo. He ko e hā? Ko e moʻui fakataimi ʻoku fai ai e tufi momo. ʻIloʻi, meʻa lelei ke ke tufi momo, ka ke maʻu pē ʻa Sīsū ʻi loto ʻi hoʻo moʻui. ʻI haʻo kai kātoanga, ka ʻikai te ke kau koe mo Sīsū. Hoko mai e fononga, he koeʻuhi kuo pau pē ke tau aʻu mai ki he mate. Talamai ʻe Sīsū, pea mate e tangata koloaʻia, pea tanu. Lea fakapatonu pē eni, tō pē mei he fofonga ʻo Sīsū. Pea tanu ia, pea ʻā hake ia ʻi heli kuo feinga. Mou meaʻi kāinga, ko e fakaloloma e moʻui ʻoku ʻi ai ʻa heli. Pea ʻoku ʻikai ko e pehē ko e malangaʻi ʻo e heli ia ko e pehē te ta ʻalu ki heli. ʻOku ta ʻosi ʻi heli pē kitaua. Ko e ongoongo fakamamahi ia. Ka ko e tuʻu ʻi he houa ko eni ke talaki ʻa e ongoongolelei. Ko e hā e ongoongolelei? Ko Kalaisi ʻi he moʻui, ko e ʻamanakiʻanga lelei ʻo e moʻui taʻengata. Moʻui taʻengata fēfē? Moʻui mo e ʻOtua. Mou ʻiloʻi ʻa e hēvani, ko e moʻui taʻengata mo e ʻOtua. Mou meaʻi ʻa e heli, ko e moʻui taʻengata mavahe mei he ʻOtua. He ko e hā? Ko e hēvani ko e meʻaʻofa. He naʻe fēfē ʻa hēvani mo e meʻaʻofa? Naʻe lolotonga pē ʻetau fononga ki heli kuo tala mai, kuo ʻi ai e tokotaha kuo pekia, pea ko e feilaulau pē ia. Pea kapau pē kuo ʻi ai ha taha ʻoku ne fie hola mei heli ki hēvani, taha pē, taha pē e hala, taha pē e huafa, taha pē e ʻEiki, taha pē e ʻOtua. Pea ʻoku tuʻu pē he huafa ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou faʻa lave ʻaki pē, pehē ange mai ko e siasi ʻoku ou fakakaungāmālie ai, te u tuʻu heni ke u tala atu ko e siasi moʻoni ia. Ke ke meʻa mai pea ke lava mai siʻi kāinga Tonga ke tau fataki e siasi. ʻA mou meaʻi, ko e palopalema eni ʻe hoko kae ʻikai ko e fakakaukau te ke pehē, te u ʻalu ki he siasi ʻo e kiʻi matāpule longolongoaʻa ko ē, hangehangē ko ʻene haipa mai he TV ʻoku ngalingali moʻoni. Ko e ongoʻi ia. ʻOua naʻa tuku ke taki kitautolu ʻe he ongoʻi. Ka ʻoku peheni pē ʻeku palōmesi atu kiate koe. Ka ʻilonga kuo ke haʻu, ko hoʻo tataki koe ʻe he ongoʻi, ʻe peheni ʻa ʻeku tuku tāpuaki atu kiate koe. Te ke haʻu mei he nifi ki he nafa. Ko e palopalema pē ko ē te ke fehangahangai ai mo ia ʻi he siasi ʻoku ke lotu ai. Palopalema pē te ke haʻu ʻilo ai heni. Hā hono ʻuhinga? Potu kotoa pē ʻoku ʻi ai ʻa e tangata, kuo pau ke ʻi ai e palopalema ai. Ka ko e fakafaikehekehe, ko e tangata ʻoku ʻi ai ʻa e moʻui ʻoku ʻi loto ai, pea ko hono huafa e moʻui ko ia ko Sīsū. Lea naʻe tō pē mei he fofonga ʻo Sīsū ki he toko 70. ʻOua naʻa mou fiefia, koeʻuhi ko e fakavaivai atu ʻa e kau laumālie kiate kimoutolu pea mo e ngaahi mālohi. Ka mou fiefia, koeʻuhi kuo tohi homou hingoa ʻi he langi. Ko e fehuʻi ʻo e houa ko eni, kuo tohi ho hingoa ʻi he langi? Pea ko e moʻoni ia. Ko e taimi kotoa pē ʻoku pole ai kitautolu ki ha meʻa ʻoku fuʻu mahuʻinga, tau fakakaukau pē ʻoku ʻikai ke tau taau ki ai, he ʻoku ʻikai ʻi ai ha meʻa feʻunga ʻi hotau nima ke tau maʻu ʻaki e meʻa mahuʻinga ko ia. Meʻa ko ā, ko eni e tala fungani. Lolotonga pē ʻetau anuanu ko ē he angahala, pea pau ʻa heli mo kitautolu. Tala mai kuo ʻaloʻi e tama. Pea fakafetaʻi. Naʻe ʻikai ʻaloʻi ia ha palasi. Naʻe ʻikai ʻaloʻi ia ha falemahaki. Naʻe ʻikai ʻaloʻi ia ha fale. Kau tala mai ko e ʻaiʻanga kai. Faʻa nofo pē he taimi lahi ko e kiʻi fānau ʻoku toko tolu. Ko e toko taha kimuʻa pea u toki maʻu fāmili. Ko e toko ua pea mo hoku ngali. ʻOku ʻikai te u mā he vahevahe ʻo e meʻa ni ke u ʻomi ai ʻa e moʻoni ko eni. Ko e kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku taumamaʻo. Te ne lava pē ʻo toʻo ho ʻaneafi, pea ne ʻomi ki he ʻaho ni, pea ne toe hanga ʻo fakapapauʻi atu ho ʻapongipongi. He ʻoku ʻikai ai ha toe ʻeiki, ʻoku ʻikai ai ha toe tuʻi, ʻoku ʻikai ha toe mafai te ne pukepuke ʻa e tāpuaki ko eni ʻoku ne tatau he ʻaneafi, pea mo e ʻaho ni, pea taʻengata. Sīsū pē ia. Sīsū pē ia. Kapau ʻoku ke fie loto ke ʻilo ho hingoa kuo tohi he puleʻanga ʻo e langi, ʻoku maʻu pē ia ʻi he tui. Pea ko e meʻa ʻe fakaʻofoʻofa ʻo e pole ki he tui ko eni. ʻOku ʻikai ko ha tui ke ke meʻa mai ki ha siasi. Pea ʻoku ʻikai ko ha tui ke ke puna ki ha loto fakapoʻuli. Ka ko e tui ʻoku makatuʻunga ʻi he moʻoniʻi meʻa kuo fakamoʻoniʻi ʻo tuku mai ʻe heʻene folofola. Kuo tohi. Fakatokangaʻi he lea naʻe fai ʻe Sīsū ki he fili lahi hotau laumālie. Kuo tohi. Kuo tohi. Kuo tohi. ʻAho ni, toe momomomo iiki ange ʻa ʻetau malangaʻi pea mo veteki ʻa e folofola kuo tohi. Ka mou meaʻi ʻa e fakaloloma, ko ʻene ʻikai ko ē ke ʻohifo e ʻilo fakaʻatamai ki he tohi, ke fenāpasi mo e fakaeloto, he ko e ʻOtua ia ʻo e loto. Ko ʻene taimi ʻoku fakaʻatamai ai pē, pea te tau fakaʻatamaiʻi e meʻa kotoa pē. Neʻineʻi pē tala mai he punake ʻe taha, loto pea mo e ʻatamai ko puleʻanga ia. Fokotuʻu taloni ai. Tala ai ho fatongia. ʻI he houa ko eni te u tuku atu. Ko e fakaʻofoʻofa e fakahoko fatongia. ʻIkai ʻaupito ke laveʻi pe ko hai ʻoku meʻa mai. ʻIkai ke laveʻi ko hai ʻa e Tonga ʻoku maʻu faingamālie ke aʻu atu. Ka ko eni pē ʻa e palōmesi. Ko e appointment fakaʻotua. Koeʻuhi he kuo ʻosi ʻaneafi. ʻIkai ke mahino ʻapongipongi. Ka ko e fekau fakaʻeiki ʻo e houa ko eni. Ko e talatala tonu ke ke fehuʻi kiate koe, pea u fehuʻi kiate au. Kuo tohi nai ʻa e hingoa ʻi he langi, ko e toki fakaloloma. Kapau ko ho hingoa kuo tuʻu muʻa he lisi he siasi ʻoku ke kau ai. Pea ko ho hingoa ʻoku tuʻu muʻa ʻi he foaki lahi taha ʻi he siasi ʻoku ke kau ki ai. Moʻoni pē, mālō e fai fatongia. Ka ko e ngaahi ʻū meʻa kotoa pē ia kimui. Tō fakapatonu pē pea mei he fatu pea mo e mafu pea mo e loto ʻo Sīsū. ʻOua ʻe fiefia ko e malavalava ʻo e fatongia ko ē. Kae fiefia muʻa koeʻuhi ko e tohi ʻo e hingoa ʻi he langi. ʻOku ʻi ai e hingoa foʻou ʻoku tali maʻau. Mou meaʻi e meʻa ʻoku fakafiefia fekauʻaki pea mo e hingoa foʻou. Heʻikai tohi hoku hingoa ʻi ho hingoa. Pea heʻikai tohi ho hingoa ʻi hoku hingoa. Koeʻuhi ko ʻene fakatupu koe, ko ʻene fakatupu au. Naʻa ne tuku pē ke ke tangata, pea u tangata. Ke fai pē haʻaku lau, pea fai haʻo lau. Heʻikai fai ʻe hoʻo fānau maʻau, heʻikai fai ʻe ho husepāniti maʻau, heʻikai fai ʻe ho hoa maʻau, heʻikai fai ʻe ho faifekau, heʻikai fai ʻe ho ngaahi kaungāmeʻa maʻau ʻa e fili ko ia. Ka ʻoku pehē ni, kapau pē heʻikai te ke loto koe ke tohi ho hingoa ʻi he tohi ʻo e Lami, te u tala atu kiate koe fakatatau ki he folofola, naʻe ʻosi mahino pē ho hingoa, te ke ʻi he feituʻu ʻo e tangi mo e fengaiʻitaki ʻo e nifo. Ko e tōtonu ia pē mei he fofonga ʻo Sīsū. Ko e kiʻi mōmeniti ko eni ʻoku fuʻu mātuʻaki mahuʻingaʻia ʻi he appointment fakaʻotua. Mahalo pē nai naʻa ko e mōmeniti fakaʻosi pē eni ke ta fanongo ai ki ha fakatokanga pehē ni. Fakatokangaʻi ange ko ʻeku ʻuhinga ke u lave ai au ko ʻene ʻosi ia e moʻui. Ka koeʻuhi he ko e moʻui ko e fononga. ʻA e siʻi kaungā fononga naʻa nau fakaʻamu ke nau aʻu mai ki he ʻaho ni. Kae aʻu mai ki he mōmeniti ko eni kuo tā e tuku. Ko e fehuʻi, ʻoku nau ʻi fē? Mou meaʻi, ʻoku ʻanautolu pē pea mo e ʻOtua ʻa e ʻilo e moʻoni ko ia. Taimi lahi ʻoku ou tui ʻoku faʻa taʻetokanga kimautolu e kau faifekau, ka mau lele mai ʻo malangaʻi e putu, tau fiefia koeʻuhi ko e tokotaha ni kuo ne ʻi hēvani. Ko e fehuʻi, naʻa ke ʻOtua ʻanefē? Naʻa ku ʻOtua ʻanefē? Ko e ʻOtua, ko ia pē ʻa e fakamaau totonu. Pea ko e meʻa, kapau pē te ke loto ki ai, ʻikai ke puleʻi ia ʻe ha siasi, ʻikai ke puleʻi ia ʻe ha fāmili pe ko ha fonua. Puleʻi pē ia ʻe koe. Pea naʻe ʻoatu pē ia ʻe he ʻOtua e totonu ko ia maʻau, he ʻoku ke makehe atu pē. Tuku pē ke u fai ha lotu. ʻE ʻOtua, ʻoku ou lotu maʻa e siʻi kāinga fanongo. ʻOku ou vete atu ʻa e meʻangāue, ʻi naʻe fēfē ʻa e fakahoko fatongia. Kae tuku pē muʻa ki he fakamalumalu ho Laumālie Māʻoniʻoni. Fakanonga ha loto ʻoku hohaʻa. Fakamoʻui ha sino ʻoku ʻi ai ha fakamahaki. Fakaʻamanaki ki ha moʻui ʻoku ʻikai ai ha ʻamanaki. Pea fakafiefia ki ha loto ʻoku hohaʻa. Ko e lotu ia ʻoku ou fai, ʻe ʻOtua, Laumālie Māʻoniʻoni, ke pehē ʻa hoʻo maumauʻi ʻa e haʻamonga ʻo e angahala. Tuku ke pehē ʻa hoʻo fakahāhaaʻi koe, pea mo hoʻo tohoaki ʻa e Laumālie, pea liliu, pea hiki, pea tohi ʻa e hingoa foʻou ʻi he langi ʻo hangē ko e koloa folofola ʻo e efiafi ko eni. Kapau ʻoku ke fanongo ki he vahevahe ni pea ke loto ke foaki hoʻo moʻui ki he ʻEiki, ke tohi ho hingoa he tohi ʻo e moʻui. Ko e meʻa ʻi koā, ko e fakaʻofoʻofa e palōmesi ni, he ʻoku ʻikai ke fekauʻaki ia mo e ongoʻi. Ka ʻoku pehē ni, ʻoku makatuʻunga ia mei he palōmesi ʻa e ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke loi. Ko hoʻo falala pē koe ki ai, ko ʻene tohi ia ho hingoa, ko e hingoa foʻou. Pea tuku ai pē, ʻe kata ho kaungāʻapi, mo ho kaungā fononga, mo ho kaungā lotu. Ka ʻoku ke ʻiloʻi kapau ʻoku moʻoni hoʻo fakapapau, ko koe te ke ʻiloʻi ʻa e liliu foʻou. Pea ʻoku ke ʻiloʻi, lolotonga pē koe ʻenau kata, te nau fakatokangaʻi e moʻoni ko eni, ʻoku ʻi ai e meʻa foʻou hā ʻi hoʻo moʻui. Ko e liliu ʻa e ʻEiki, kuo ʻalu ʻa e meʻa motuʻa, kae haʻu ʻa e meʻa foʻou. Tala he faifekau ʻe taha, ko e ʻaho ni, kuo ʻalu ʻa e meʻa motuʻa, kae kei tekeutua pē meʻa fuoloa. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu. Ko ʻene ʻalu ʻa e meʻa motuʻa, ʻalu mo e meʻa fuoloa, kae haʻu ʻa e meʻa foʻou. Pea mo e meʻa, Sīsū pē taha ʻoku ne fai ʻa e meʻa ko ia. He ko ia pē ʻoku ne fai ʻa e fakafaikehekehe. Angimui kiate au he lotu ko eni kapau ʻoku ke loto ki ai. ʻE ʻOtua, ʻoku ou fanongo ki hoʻo folofola, pea ʻoku ou tui ki ai. Koeʻuhi naʻa ke foaki ho ʻAlo tofu pē taha ke pekia, koeʻuhi ko e angahala ko au. Ko ia ʻi he houa ko eni ʻoku ou tukulolo atu, pea ʻoku ou tui ki ai. Naʻe pekia, pea naʻe toetuʻu, pea hāʻele hake, pea ʻoku toe pē ke ne toe foki mai. Koeʻuhi pē ko ha angahala, hangē tofu pē ko au, ke fakakakato hoku fakahaohaoaʻi. Fakafetaʻi ko e hingoa foʻou kuo tohi maʻaku ʻi he tohi ʻo e moʻui. Pea fakafetaʻi ko e fāmili lahi kuo ke ohi au ki ai ʻaki ho taʻataʻa, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko hoku Fakamoʻui. ʻEiki, ʻoku ou lotu maʻa kinautolu kotoa pē naʻa nau lotu ʻo ʻoatu ʻenau moʻui ke nau falala kiate koe. Mei honau tumuʻaki ʻulu ki honau ʻaofaʻe, tuku ange ke tākiekina pea pani pea tāpuekina ʻe hoʻo ʻAfio. Tuku ange muʻa ke nau tutupu ʻi he lotu, ʻi he lau hoʻo folofola, pea ke tataki totonu ʻa e potu siasi ke fai ai hono tanumaki, pea mo hono fakatisaipale ʻenau moʻui. He ko e kamataʻanga eni ʻo e fononga foʻou, he ko e hingoa foʻou, pea mo e tauhi ʻo e ʻOtua foʻou, he ko e ʻOtua fai meʻa foʻou. Fakafetaʻi he faingamālie, kei tāpuekina ai pē ʻOtua ʻa e feituʻu ni pea mo e fakahoko polokalama ni. Kei pehē ai pē ʻOtua hano fakataulōfuʻu e pani, pea mo e poto, pea mo e fakaai ʻa e ʻAfiona. Ke iku kotoa atu pē ʻa e kolōlia, pea mo e langilangi ke ʻaʻau tokotaha pē. He ʻoku ʻikai ʻaupito pē ko ha meʻa ia ʻi ha ivi, pe ko ha mālohi ʻo ha kau tau. Ka ʻoku mei ho Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakaʻosi kimuʻa ke u lele ʻo ke ʻosi e houa malanga, ʻoku ou fie toʻo pē kiʻi fakamālō ko eni, ke u fakamālō kia Tangikina ʻi he faingamālie ko eni. Pea ʻoku ʻikai te u laveʻi ko e hā e founga ngāue, ka ʻoku ou tui pau kiate koe ui ʻa e ʻEiki ke ke vahevahe e folofola hangē pē ko ia ʻoku lau, ʻikai ko ha tuʻuaki ha siasi. Koeʻuhi he te tau fakafekiki siasi pea tau fokotuʻutuʻu kotoa ki heli. Taha pē ʻa e meʻa ke fai. Talamai pē Sīsū, ka hiki pē au ki ʻolunga, te u tohoaki ʻa māmani kiate au. Moʻoni ia te ne tohoaki ki he siasi. Ka ʻe tohoaki pē ʻe Sīsū ʻa e kakai kiate ia, ko e ʻulu ia ʻo e siasi, pea te tau tupu moʻui lelei ai. Loi ʻene pehē, ko ʻetau ngaahi tipeiti ʻatautolu, ʻe fai pē ia ʻo aʻu ki heʻene hoko mai. Ke loi e meʻa ʻoku ʻikai ke u kei fakatatali ai ke hoko mai, ko ʻene hoko mai pē, te ne fakanofonofo lelei kitautolu. ʻA e meʻa ʻoku tonu, ko e meʻa ia ʻoku tonu ke tau loto tatau ai. Ka ʻi heʻetau fononga he ʻaho ni, fakafetaʻi ʻoku tau piki ngaahi lotu siasi tokolahi ki he moʻoni fakatohitapu. Ko Sīsū pē e tali, naʻe pekia koeʻuhi ko e angahala, ki he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e makatuʻunga ia. Mou meaʻi ko e lahi ange ngaahi siasi he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke nau toe tui nautolu ki heli. Nau talamai nautolu ko hēvani, ʻoku lahi e ngaahi founga ia. ʻA e totonu, pea ko e totonu ia. Taimi ʻe niʻihi ʻoku mau ō mai ai ke fakamalaʻiaʻi e ngaahi siasi pē, naʻe ʻikai ke ʻomi ia ke mau fakamalaʻia. Naʻe ʻomi ke mau malangaʻi e kosipeli. Pea fakamonūʻiaʻi e meʻa kotoa pē. Koeʻuhi ke hā? Ko e hingoa foʻou, fiemaʻu ke tohi. Ko ia ai, fakamālō he faingamālie pehē ni. ʻOku ʻi ai e polokalama ʻoku ou fai fatongia ai he letiō. ʻI he letiō ko eni ʻAmelika ni, Vākē Talifolau. He efiafi Tokonaki kotoa pē, houa ua e polokalama ko eni. Polokalama ʻuluaki ko e Leʻo ʻo e Talaʻotua, ko au pē ʻoku ou fai fatongia ai. Polokalama ʻoku hoko mai ai, ko e Leʻo ʻo e Talaʻotua mo e ngaahi siasi. Ko e efiafi ni, ko e taimi 9 ki he 11. 9 ki he 10, polokalama ia ʻoku ou fakahoko ʻe au, Leʻo ʻo e Talaʻotua, pea ko e 10 ki he 11, ko e kamata eni he ʻaho ni, ʻi he Tokonaki kotoa pē ʻa e hū mai e ʻū kau faifekau he ʻū siasi kehe. Pea ko e fakakaukau naʻe taha pē. Naʻe tuku pē he ʻEiki e moʻoni ko eni pea mo e fakakaukau, pea ko e kaveinga ngāue pē ia. Fakatatau pē e Leʻo ʻo e Talaʻotua, pea mo e Leʻo ʻo e Talaʻotua mo e ngaahi siasi. Ko hēvani ʻoku fungani masani, ke fai ʻa e ō ki ai. Faʻahinga taha pē, faʻahinga tūkunga pē, faʻahinga taimi pē, Sīsū pē tali. Heli ʻoku fakalilifu, ke fai e hola mei ai, tali, Sīsū pē. Ke lava mai, pea meʻa mai e kau faifekau ko eni ʻo nau loto tō mei he ngaahi siasi kehekehe ko eni, ʻoku fakamāpopo ki he ngaahi siasi ʻe fitu. Pea mou meaʻi koā, ʻikai ʻaupito ke ʻi ai ha poto ia. Kapau ʻe ʻeke mai ha taha, naʻe anga fēfē hoʻomou fai e ngaahi ʻū meʻa ni, te mau vete atu pē, naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻamau feinga ʻamautolu. Taki totonu pē ʻOtua he meʻa kotoa pē. Confirm ia e fakakaukau, ʻoku ou lava atu he faiʻanga lotu ʻamautolu heni ʻi Seni Kalosi. Pea naʻe meʻa mai ai ʻa e palesiteni ʻa e Siasi Fakapenitekosi ʻi Tonga. Mou meaʻi e siasi. Haʻu pē, meʻa mai pē tangataʻeiki palesiteni ʻo ne hanga ʻo fakamoʻoniʻi mai kiate au ʻa e fakakaukau ko eni. Ko e ʻikai ke ʻi ai ha toe meʻa mahuʻinga taha he ngāue ʻa e ʻEiki, ka ko e ikunaʻi ʻo e Laumālie, pea ke fai ke vave. Do it and do it quick. ʻIkai ke feʻunga e taimi maʻa kitautolu. ʻIkai ke, hangē pē ko e meʻa ʻoku ou lave ki ai, ʻi ai ha faingamālie ke fanongo he houa polokalama ko eni, ko e ka fakamālohi atu. Ka ʻoku hangē pē ko e lau, ko e moʻui pea mo e fononga ʻoku tau lolotonga maʻu ʻi he moʻui fakataimi, tau fefakaʻaiʻaiʻaki. Fakahūngaʻia pē tangikina e faingamālie ni. Taimi kotoa pē ʻoku fai e lava mai. ʻOku ʻikai ko e lava mai ko haʻu mai ko e fie malanga. Ka ko e lava mai he ko e pē mafasia pea mo e ueʻi ʻoku tuku he ʻEiki, he ʻoku kei lahi faufau pē ʻa e ngaahi hingoa ʻoku fiemaʻu ke tohi ʻi he tohi ʻo e moʻui. Mou meaʻi koā, ko e kosipeli ʻoku ʻi ai e mafai, pea ʻoku ʻi ai mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ka heʻikai ʻiloʻi ʻa e ʻofa pea mo e ongoongolelei ko ia, kae ʻoua kuo tau aʻu atu pea mo e kosipeli. ʻĒmeni.